Innal hamdalillah nahmaduhu rahman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rogima an purojulin ida jaa Ramadan lam yadkhulil jannah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida jaa Ramadan putihat abwabul jannah wa guriqat abwabul nar wasupidatis syayatin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi hari ini dengan berbagai persoalan dan informasi-informasi yang bergelayut dalam pikiran kita, alhamdulillah DKM di Tirta Agensi juga Al-Hidayah Pentai saat ini bisa menyelenggarakan pengajian pada pagi kali ini. Walaupun saya beberapa hari kebelakang juga banyak yang kontak Ustaz cios teu sabaraha hiji atuh taros keur we ka DKM pan Ustaz mah diulang cing teh nya. Dan alhamdulillah mungkin karena ini adalah sebuah komitmen kita semuanya, ibu-ibu, bapak-bapak, kita berkomitmen bahwa saat ini kita bukan sedang melanggar protokol, tetapi saat ini kita untuk meningkatkan antibodi kita. Pokoknya mah kieu we. Ciri jaga jarak mah teu ciri lahun sakitu we. Lamun ibu bapak ciri lahun teh eta teu jaga jarak kitu we lah nya. Da hese atuh kumaha nya. Pokoknya mah tong ciri lahun insyaallah. Tapi lamun ibu ngalahun bapak teh eta teu jaga jarak eta teh namina. Kemudian yang kedua, supaya nanti menjadi pemahaman yang bagus bagi kita semuanya, ya. Saya 1 minggu ini mendapatkan informasi teman-teman pendakwah mubalik meninggal dunia kurang lebih ada 8 orang. 8 dalam 1 minggu ini. Terakhir kemarin lulusan Pajagalan juga meninggal dunia, Ustadz juga. Dan pada hari Selasa kemarin 2 hari atau 1 hari 2 ustadz meninggal dunia. Semuanya tidak terkonfirmasi virus corona, tidak. Semuanya meninggal pure, dia tidak terkontaminasi, tidak ada virus yang masuk. Maksudnya tidak karena virus corona. Saya semakin yakin, ini ibu-ibu menguatkan ya. Saya semakin yakin bahwa mati itu bukan karena corona. Kamari anu sageus ngantunkeun barudak sakola 28 beusna ti kos hewan, 29 itu meninggal dunia tanpa berpikir sebelumnya. Orang tuanya, keluarganya teu kapikiran ieu budak balik tinggal ngaran. Kenapa? Dan ini sebagai jawaban dari Allah. Kita jawaban di Allah. Jadi jawabanna kumaha? Maut mah lain ku panyakit sakit, maut mah lain ku virus, maut mah lain ku corona. Semakin yakin ini. Dan hari ini juga katanya informasi banyak yang sedang liburan anak-anak dari sekolah-sekolah. Naon sababna? Sakola pre piknik jalan. Nya ari sakola geura bu dararing, ari piknik geura ararinit teh. Nah ini semua begitu. Bukan dari seluruh daerah saya lihat begitu ya. Dugikeun ka aya anu anjeunna dinten ayeuna 4 beus urang teh bade ka mana, bade ka Ciamis dua ka mana panganan. Kenapa itu panuju kieu urang tawakal ka Allah. Tempo piknik tawakal sangakeun we ka Allah cenah buat wios. Ari tempo hayu urang ngaji senang tong klaster tuh. Jadi hari rek ngaji teu percaya, teu tawakal ka Allah, gitu kan? Lain rek ngariung dina kahadean, tidak ada bahasa itu.
tapi begitu reka pasar urang sangatkeun we ka Allah, urang tawakal we ka Allah. Ini akan terjadi ambiguitas psikologis di masyarakat, terjadi dua konsep cara berpikir jadi berbeda di masyarakat. Kenapa? Karena ini yang menjadi persoalannya. Jadi kemarin yang kena musibah itu juga sebagai ciri dari Allah, indikasi kepada kita bahwa tadi geus waktuna maut mah idza aradallahu qabda abdin bi ardin jalallahu minha hajatan. Apabila Allah ingin menghendaki mewafatkan orang di tempat itu, oleh Allah akan didorong orang itu ada kebutuhan ke tempat itu. Lain piknik nu salah mah ngan Allah erek mere Allah rek nganon erek nyabut nyawa eta jalmi didinya sakitu enteng dalamun bade ngantunkeun da gampil di tempat ieu na we punya. Tapi ternyata kenapa harus daerah itu? Karena Allah ida aradallahu qabda abdin bi ardin, cek Allah teh kudu maot didinya. Saya tidak menyalahkan itunya, tetapi yang kita harus pahami ini hebat luar biasa. Dan ini jadi pelajaran bagi kita semuanya, termasuk saya juga lagi ngantri tinggal nungguan. Matak saur Imam Ghazali, lamun jalmi dicana ku Allah eta teh aya dua kemungkinan, hiji amal solehna geus loba, anu kadua geus dikiparatan dosana, urang macan tangtu buati urang teh loba dosa keneh dibere umur ku Allahnya, tah geus waktuna mah beres sakitu we. Sampai dalam hadis Bukhari, idza ja'atil malakul maut, apabila malaikat mati sudah menjemput kita beres kabeanan. Teu kudu mikiran penyakit sakitu we. Nah ini harus kita yakin ya. Maaf ini harus kita yakin. Lamun terus pengajian diberi alasannya dengan ini yang nanti saya takut Allah mencabut barokah bagi kita semuanya. Sieun ku Allah dicabut barokah. Mata jalan asal ulah ciri lahun we. Ya, begitu. Sok cing yakin Bu insyaallah nya, mudah-mudahan ditirta sadayana sarehat deui nya. Ku Allah dipasihan kesehatan kakiatan. Nah gitu. Bagja lah sadayana nya. Sok ayeuna mah urang ngobrol we tong serius deui atuh teh. Nya, ninggal murang kalih neme nya doakeun ku urang sugan jadi ustad. Mudah-mudahan kan we Bu teu kahar tige naon mentalna budak bagus itu aja. Sanes nampilkeun materi budak kahar tapi nguji mental ieu budak ngarah naon ngarah kuat ka payuna. Alhamdulillah sok geura ibu mah cantang tuh batik joki jual dihadap nya so anu dongeng budak teh tampil maca kuliah, wah eta lakum dinukum teu kapanggih setengah jam nangan lakum dinukum eta padahal di imah teh gladi resik teh lancar budak teh, wah alhamdulillah siap tampilkeun murang kali lakum dinukum wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma abud wala ana terus bolak balik nangan lakum deak teh hese apa inungna teh dihanap eta buka kerot teh inungna teh dihanap udah begitu turun teh si meni nangan lakum nih hese cek budakna teh sok atuh mamah kaharep aku sama mamah. Nah buating inungna mati kuliah leungit teh. Nah eta jadi itu Bu, jadi bagus sekali dimotivasi anak-anak kita. Kenapa? Karena kata Imam Al-Qurtubi, beliau mengatakan membiasakan anak melakukan kebaikan itu akan terpatri di otaknya. Membiasakan aja dulu. Kita kan barangkali tahun, jadi ada dorongan nanti abdi teh picaloneun ustad, tidak mungkin dia melakukan sesuatu yang menyimpang karena sudah terpatri di otak. Itu bagus sekali. Mudah-mudahan ini berjalan program ini. Sok gitu. Engke ibu di bumi titah nyarita salakinya hareupeun urang. Ya, lamun nyorocot abong tah. Nah, begini Pak Bu ya. Bagaimana meningkatkan imunitas keimanan kita menjelang Ramadan, karena ini kurang lebih 2 minggu lagi kita akan datang bulan Ramadan. Kalau kita tidak ini ke sekitar tanggal 13-14 ya bulan Ramadan itu akan tiba, sekitar bulan April, 2 minggu yang akan datang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan begini, rogima anpu rojulin, celaka orang idza jaa Ramadan, begitu akan datang bulan Ramadan, lam yadkhulil jannah, tidak memasukkan dirinya ke surga. Jadi aya jelema cek Nabi
cilaka aya Ramadan teh, lain loba lain ka surga ngadon ka neraka. Berarti banyak orang-orang yang datangnya bulan Ramadan jadi beban. Urang mah alhamdulillah ayeuna ge diantosan Ramadan teh Bu, nepikeun ka bunga hate rek datang bulan Ramadan. Sampai menurut penelitian ada sebuah riset yang mengatakan ketika dia sering bertemu dengan waktu-waktu yang membuat dia bahagia, antibodinya akan naik. Sumping Ramadan bunganya enyingeun bari saum, alhamdulillah eta balotram ngada rungkuk dahar. Nya antibodi naik. Pan isu puasa tuh kan, isu puasa wah eta taruah di mana-mana palarinu nya sangu teu kaum aya nyesa. Karena apa? Dia bahagia, nggak apa-apa. Itu puncak kebahagiaan ini itu akan membuat sel-sel saraf kita akan menjadi rileks. Kita akan tenang itu. Sumping Ramadan teh aya beban. Bagi orang yang suka maksiat, datang Ramadan beban Bu. Sok tinggal. Saya yakin orang yang sering melakukan maksiat itu, baik itu tiap malam, tiap minggu, tiap kalau datang Ramadan jo kabebani we langsung alah Ramadan kahalangan cenah biasa ngalakukeun dosa. Nu biasa ngomongkeun batur datang Ramadan aduh sia sabulan pereh ngomongkeun batur. Ya. Jadi sigana teh jo dipikiran we cenah. Ya, kena eureun heula atuh saminggu sabulan mah ke Syawal terus. Ya. Jadi kenapa ada orang yang kata Rasulullah rogima an purojulin, kalau di bahasa Arab orang Arab kalau orang itu celaka itu bahasanya rogima an purojulin, kalau bahasa Sunda nama tisungkruk irung. Rogima an purojulin itu tersungkruk itu hidung mereka. Kenapa? Karena dia celaka. Padahal Bapak Ibu ada 4 kebaikan. Kata Ibnul Qayyim, dia mengatakan ketika datang Ramadan oleh Allah dipersiapkan 4 kebaikan bagi kita. Nah, ayo ya Kang Wanti body urang mayunan Ramadan tong mikiran daging hayam sabaraha tong kumaha engkewe hayam we teu mikiran urang. Alah siapa rek Ramadan hayam geus naikeun bae atuh senana raek we teh moal naon. Nu penting mah aya duit keur meulina daripada ayeuna hayam turun eueuh duit rek ngahulang anggar meureun kana tahu deui nya. Biarkan aja pan aya nuju ka pasantren ka pungur teu kabeuli daging hayam huluna nya teu kabeuli huluna cekerna teu kabeuli cekerna enogna teu kabeuli enogna kumaha mais tai kotok we nya nu penting tina hayam keneh. Nah seperti itu orang simpel Bu, cobian heula ulah bakajo iya cobian heula kan anu eta teh anu nyiram teh hayang pais ti kotok. Pak cenah mamah teh ieu nyiram bisi ngacai ieu budak hoyong naon mamah hoyong pais ti kotok sigana raos ngage surawung dicengekan da salakina teh atunya atau ieu takut istri akhirna neangan ti kotok ka unggal kolong kengeng tah saya salantang keun wae keun mah da moalna naon atuh da ieu mah lagi ngadongeng jeung teu kudu ditanyakeun dalilna. Kengeng salantang kenapa ngange itu ngange daun cau nya cenah tong ieu teh tong asin teh purulukan we roiko hadamel Bu alhamdulillah ngange cengek di surawungan ngange roiko alhamdulillah beres we dipais atos Pak atos nama ieu ku bapak atos dipangieukeun nya syukur begitu mah ieu tos asakna pais ti kotok cek pamajikanana teh Pak sok cobian heula ku bapak. Ari mamah naon cenah pan mamah nu hayang geusna boro-boro nu sehat Pak boro-boro nu gering mamah keur nyiram nu sehat ke can daekeun tah eta. Jadi teu gabeuli nog hayam ceker hayam hulu hayam mais ti kotok ngange surabung. Nah ini Ibu jadi sebetulnya enteng tidak perlu jadi beban. Urang teu kudu jadi beban datang bulan Ramadan joki da ibu-ibu mah pengeluaran geus jol naik can naon Pak tinggalinya ieu geus ieu Ramadan wae can datang bebanna geus loba dina pikiran padahal nu neangan duit bapana anu kerung ibu nah itu jadi tibalik bapak nu usaha ibu nu kerung ya
Jalan saja. Saya kemarin ada acara ibu-ibu tanggal 11 ada acara ibu-ibu do nelpon di Senin kene. Ustad kumaha nanya engke lamun acarana hujan, engke deui mikiranna Kemis. Nya sing teh mikiran di Senin Kemisna ge can datang, mun cenah kumaha lamun engke hujan, heuh engke we mun hujan. Kayak lamun Kemis hujan tak urang pikiran di dinya ayeuna pan Kemisna ge encan ti Senin geus mikiran Kemis hujan geura. Nah ini kesalahan berpola manusia, yaitu apa? Merasa khawatir dari sesuatu yang belum terjadi. Bulan Ramadan harus disiapkan mental kita. Begitu mau datang bulan Ramadan, biar Bu, sok bebaskeun. Naon mudah-mudahan rezekina barokah. Enteng bagi orang, gampil rezekina. Bapak usahana lancar, bapak usahana kenapa apa? Dia memiliki sebuah atau rezeki yang luar biasa daripada kurang di pikiran ti ayeuna. Tetapi kata Rasulullah, apa? Rogima an purojulin. Tetapi kita tidak paham bahwa idza jaa Ramadan, apabila Ramadan datang, putihat abwabul jannah, diberikan pintu-pintu kebaikan oleh Allah. Ada 4 kata Imam Ibnu Qayyim. 4 kebaikan. Yang pertama adalah apa? Bulan Ramadan membuat kita tidak terjadi distraction. Kita akan fokus waktu, Pak. Diajar tah ngamanage waktu bulan Ramadan. Kan biasa lagi orang sumping sholat adan, biasa we di luar bulan Ramadan banyak. Teu sugan punya bulan Ramadan mah adan teh di dagoan, Pak. Deg-degan ngadengi adan teh, alah sia nyeblak adan, biasa lagi tara. Ya. Gebeg ada si ada naon ieu kerek ke lohor nah senam nih lo langsung aki-aki buka abahnya mah lohor nah sarua adana jeung magrib nya atuh marukana adan magrib jeung lohor beda gitu anu ngabedakeun mah waktuna ari adana mah sarua jom buka we siga adan magrib lain lohor ieu mah gebeg deui bu adan asarnya duh ya Allah tos asar deui. Nah itu Allah mengajar kepada kita untuk tidak terjadi distraction, pecah fokus karena kita diatur waktu oleh Allah. Harusnya bulan Ramadan mah ibu jam sabaraha ngaos, ibu jam sabaraha masak, itu diatur, self manajemen waktunya dibatas oleh Allah. Berarti ini bagus sekali. Kebaikan ini tidak pernah ada sebelumnya. Ada yang adan kan urang biasa we geus adan deui cikeneh adan nya atuh da salat ge bieu atuh salat lohor jam 2:30 nya jam 3 geus adan deui puguh atuh nya coba begitu bulan Ramadan kita terkadang ingin tepat waktu salat itu ingin tepat waktu. Kenapa? Allah sudah mengatur ini. Ibu bapak, kenapa anak seringkali distraction, pecah fokus ketika belajar? Karena tidak disiplin waktunya harus paham. Iya punya teori ya dina ilmu jiwa, dalam ilmu neuroscience. Kalau anak itu usia kita 6 tahun, itu berpikir fokusnya cuma 8 menit. Kenapa? Karena rumusnya 6 tambah 2. Usia anak kita 6 tambah 2, itu rumus konsentrasi anak. Kalau 7 tahun tambah 2, 9 menit. Jadi per 9 menit itu harus dirubah polanya. Kenapa? Karena anak tidak bisa seperti belajar orang dewasa. Pleng sajam kiat budak mah henteu. Usia ditambah 2. Sok gerak gitu. Aja apa praktekkeun ibu. Nah seumeuh dedek cicing diajar teh cicing sanes. Ieu tos lami teuing waktuna tina batas usia otakna. Karena teorinya begitu. Berapa tahun anak ibu? 7 tambah 2 teori atau rumusnya. Berapa tahun anak ibu bapak? 8 tahun tambah 2. Nanti ditambah 2 berarti 10 menit. Per 10 menit dia terjadi distraction, pecah konsentrasi. Hartos. Tong boro-boro budak urang ge keur ngaji sok pecah konsentrasi. Sok asli. Nya. Keur kieu fokus gebrek aya nu ragrag langsung ka ditu kabehanana. Tuh. Artinya apa? Iya teh kenapa? Karena kita ini memang nggak boleh lelah. Maaf ibu bapak, kalau sekarang banyak anak yang sulit tidur itu kelelahan otak, bukan karena tidak ada gangguan. Saya menangani beberapa kasus sekarang anak-anak banyak yang sulit tidur. Dan kenapa? Dan itu ternyata dari apa? Kelelahan di otak. Maka si otak harus diberi seger lagi agar dia tidur kembali. Ada banyak kasus yang terjadi pada saat ini. Itu distraction. Allah kasih ini Pak, fokus kita dengan bulan Ramadan, katur gugah jam sabarahanya, kemudian kita bangun jam berapa, kemudian kita harus bekerja jam berapa, terjadi. Allah kasih kebaikan dengan bulan Ramadan. Allah memberikan kita manajemen waktu kita menjadi teratur. Sobi, tahun sakali we tinggal ku Allah di pasihan Pak. Lila-lila teuing. Satahun sakali. Kemudian yang kedua,
Kebaikan apa yang Allah berikan kepada kita di bulan Ramadan? Itu terjadi detoksifikasi ilahiyah. Terjadi pembuangan racun dalam tubuh kita per 1 tahun. Hasil penelitian naturalistik sistem bahwa orang apabila 30 hari dia saum dalam 1 tahun itu sama dengan mengeluarkan 360 racun di dalam tubuhnya. 360 hari racun dalam tubuh. Mata ku Allah 30 dintennya rata-rata saum 20 salapan 30 eta teh keur 360 dinteneun Bu. Dikeluarkan, didetoks sama Allah. Racun-racunnya keluar oleh kita. Dan banyak virus yang dimatikan di bulan Ramadan. Banyak virus yang dimatikan di bulan Ramadan. Kenapa? Karena oleh Allah di-upgrade. Karena pada saat itu ketika dia bangun subuh, makanya lihat surat Al-Isra ayat 78. Aqimis sholat liduluki samsi ila gosakil lail wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana masyhuda. Hasil penelitian, orang yang bangun pada waktu sahur itu terjadi asid di dalam tubuhnya itu turun. Asid itu racun, pemicu racun itu turun, dan itu akan memperbaiki sistem saraf manusia ketika dia bangun pada waktu sahur. Gugah jam 3 ulah eleh ku manuk mah rata-rata hudangna jam 3. Mohon bisi teu percanten sok ting ngobrol jeung manuk mah jam 3 Pak gugahna rata-rata paling siang manuk mah gugahna jam 3:30. Secara ilmu anatomi hewan, burung adalah di antara makhluk Allah yang bangunnya lebih cepat dibandingkan dengan binatang yang lainnya. Manuk aya kantos ningali manuk kaberangan kan, kantos ningali manuk jam 8 gigisik moal aya nu boga manuk jam 8 kerek gigisik eleh ku manuk ari manuk geus udang jam 3 nu bogana ngarengkol keneh nya. Kenapa? Karena burung mengajarkan kepada kita. Kenapa? Karena burung itu tinggal saraf-sarafnya bagus. Dia berani untuk melawan gaya gravitasi. Kenapa? Karena dia selalu bangun pada waktu fajar. Lamun sok anu gugah waktu fajar itu dia akan berbeda saraf-sarafnya. Karena pada waktu itu terjadi not acid. Artinya apa? Asidnya tidak naik dan itu tidak meningkat. Akhirnya saraf-sarafnya ataupun oleh Allah diberikan sebuah kekuatan. Matak manuk malamun hiber tara ragu-ragu. Sek gitu we. Kenapa? Karena burung tidak pernah memiliki keraguan dalam hidupnya. Aya manuk di luhur hulang-hulang. Moal aya nya manuk mangeus di luhur hiber eta itu tara ngahulang kunaon bingung reka mana cenah moal. Kenapa? Karena dia memiliki apa? Sistem yang bagus. Urang mah dihandap hulang-hulang mereka di tukadege nya, tapi manuk mah moal. Kenapa? Karena itu dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu bapak, konsep yang kedua adalah detoksifikasi ilahiyah. Racun dikeluarkan hanya 30 hari punten Bu. Kan aya nu sok nyenen kemisnya, aya nu saum Daud, aya anu aya mubid, itu lebih detoknya. Detok ilahiyahnya lebih. Seandainya kita mengandalkan bulan Ramadan saja, Allah kasih kebaikan bagi kita semuanya. Oleh Allah didetoksifikasi luar biasa. Racun dalam tubuh kita luar biasa. Mata jarang dina bulan Ramadan terjadi peningkatan orang yang sakit. Kenapa? Karena oleh Allah sedang didetok racunnya. Patangke puncakna kaping hiji Syawal. Kaping hiji Syawal puncak manusia. Pada tanggal 1 Syawal semua orang bahagia. Kenapa? Karena racun dalam tubuhnya sudah apa? Terkikis. Kan unggal kaping hiji Syawal bunganya punya. Eta teh sihat teh bahagia luar biasa. Moal aya. Tanggal hiji duka tanggal 2 mah. Kan bae tanggal hiji we heula cing bunganya. Jalmi penak jeung jalmi assalamualaikum. Kalingi heula iraha nyalukan jelema. Ka dieu heula cenah ieu aya cek anu ngaliwat teh aya abdi ge di bumi wios. Semua orang salam. Saya melihat ada sebuah energi positif. Kenapa? Karena racun di dalam tubuhnya sudah didetok oleh Allah dalam 1 bulan. Dan orang lamun teu aya racunan, Bu, lamun dina awak urang racunnya minim dan racunnya hilang, biasanya orang akan meningkat tingkat kebahagiaannya. Tapi lamun jami rudet wae loba racun. Sok, namun bisa dibohong. Makanya ahli detoksifikasi di Jepang mengatakan kalau ingin melihat orang itu wajahnya seperti apa, lihatlah ususnya. Ketika ususnya kotor, maka mukanya dia akan kotor. Ketika ususnya bersih, maka mukanya dia akan bersih.
Pangian saur Nabi aslu kulidain albaroda, sumber penyakit mah tina patuangan. Hoyong ningali jelema tingali ususna kotor atau henteu gampil haben we ieu dirara nya teu kaop ieu langsung ngabersihkeun ieu mah gampil ceuk Nabi ge bersihkeun we ususna. Kalau kasih detok dengan membersihkan usus pada 1 tahun sekali. Matak tingali bulan Ramadan Bapak Ibu-ibu glowing. Ramadan mah da ieu na bersih. Nya. Iya, tapi begitu Syawal gulawing deui. Ada sagala deui atuh beres ararasup. Wah, diarasupkeun deui nya wajar begitu. Karena ini satu kata kuncinya. Ini detoksifikasi ilahiyah. Oleh Allah dibersihkan oleh ataupun secara ilahiyah. Dan ini tercermin. Makanya kalau ada yang mengatakan pakar-pakar kesehatan saum menyehatkan, tidak diterangkan menurut pakar juga sudah begitu. Emang sudah begitu. Kenapa? Karena kata kuncinya di situ. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, sedikit saya ya gambarkan dulu seperti ini. Ustadz, kenapa Ustadz terlalu ataupun fokusnya ke perut? Karena Nabi saja begini. Ada 2 Bu kajiannya yang saya menarik sekali. Yang pertama adalah wajah seseorang itu dua cermin. 1 cermin usus, 2 cermin hati. Ya, lamun hayang ningali hate jelema tingali banget. Mau bisa dibohongan. Hate kerudet mah nyage diwedak anger katingali. Asli Ibu. Da wedak teu ngajamin, lipstik teu ngajamin, gerudet mah rudet we. Kenapa? Ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Apa yang keluar dari hati Anda akan terlihat dan tertanam dalam wajah Anda. Sok Bu Ibu. Sakedik we kusim kuring mah da kabaca di dieu ge. Ya nu hatena katingali da kabaca ku ieu ge. Kenapa? Karena ini tidak bisa dibohongi. Hate memual. Mama aya naon? Ah teu aya naon Mama. Teu ageningan Mama nih asa teu sumanget. Henteu ujang tong mikiran Mama. Mah bisa dibohongan. Tinggal wajahna. Tah ieu. Ibu di lipstik anu 8 juta ge hate anger. Itu lipstik nama 8 juta tapi nah teu katingali geulis da mikiran anu 8 juta tuh. Jadi we rudet lebar cenah. Tapi jalmi lamun hatena bersih teu diwedake beda we. Caang bengras. Jadi ibu-ibu nu kieu mah diasupkeun ka tempat nu poe ke kos kica-kica we gitu. Katingali nya ngabalau buricak oh nya sok lebetkeun Pak cobian Bapak Ibu lebetkeun kana gentong lamun ngaburicak keneh berarti eta teh tah hatena bersih ieu mah sakitu geus dinu caang poek we oh berarti eta. Jadi 2 Bu yang mempengaruhi wajah kita. Yang pertama adalah apa? Ma yakhruju fi qalbi tandumu fil wajhi. Apapun yang ada dalam hati Anda mau bisa dibohongan. Maka katinggal tina pameunting. Yang kedua, apa yang kaslu kulidain albaroda. Kalau usus Anda rusak, maka wajah Anda pun akan rusak. Sakitu. Mataku Allah pi orang saum di detok sadayana. Makanya tinggal budak. Punten murangkali belenge murangkali orok mah belenge hatena bersih. Ieu ge nilemes. Ya, nilemes orok dikieu teh. Justru nah budak teh dikitu teh ku urang dicabak teh jol aya ngagerak tina leungeun urang. Lain tina orok nama teh ngagerak dicabakan ku urang jadi loba jadi roges teh tina panangan urang. Tuh. Enggak ada bayi. Kenapa bayi Bu? Ini halus sekali. Yang pertama hati bayi itu bersih. Moal aya orok mikiran hirup urang. Aya orok ulang-ulang. Kunaon Pak ibu budak cenah ulang-ulang duka. Diusigana mikiran urang moal. Orok mah belenge bunga teh. Yeuna ge meuni bersih. Nu kadua usus bayi itu bersih. Betul kan? Makanya ini pun bersih. Eta we kuncina. Tah sasih Ramadan teh dibersihan hate, dibersihan usus ku Allah. Ieu teh. Makanya nilai kebaikan di bulan Ramadan itu. Nanti lamun aya aki-aki belengeh. Eta teh orok. Ya.
Jadi enteng sekali Pak. Bapak juga akan merasakan sendiri. Bapak Ibu akan merasakan sendiri. Nanti bakal dilihat. Jadi artinya apa? Diporsiri kita 11 bulan oleh ataupun tubuh kita dibombardir dengan pikiran yang kacau, dengan hati yang semrawut, kemudian ataupun dengan isi perut yang sagalabras. Sabulan walau dibersihan. Itu yang terjadi. Jadi apa yang rugi dengan datangnya bulan Ramadan? Kemudian yang ketiga, kebaikan yang ketiga di bulan Ramadan adalah Allah memberikan kebaikan kepada kita adalah apa? Kita menjadi sebuah kebiasaan dari amal-amal yang tadinya tidak biasa. Taraweh mengajarkan kepada kita untuk biasa tahajud. Sok tinggalnya. Tahun sekali Bu, lamun teu mampu tahajud sok ku taraweh mata beunang sadayana 30 wengi. Jebret urang guga atau urang sholat sadayana 11 rakaat kita ataupun apa kita melakukan sholat qiyamul lail yang tadinya dilakukan pada waktu tahajud, tapi kebiasaan satu bulan ini itu akan terbawa di luar bulan Ramadan. Ada kebiasaan baru disebutnya tajdidul amal. Di bulan Ramadan mendatangkan kebiasaan baru. Hanya punya sholat awal waktu biasanya taraweh biasa nyage tahajud tak jarang, tapi ku taraweh mau unggal. Yang kedua adalah apa? Bulan Ramadan ngaji Quran jadi bariasa. Di tiap masjid aya anu duha, anu bada subuh, di mana raing tiap masjid ngaraji. Di bumi pun di rumah kita orang-orang pada baca Quran. Kebiasaan baru muncul. Eta hebatna. Nah haja mah di luar bulan Ramadan tara. Ya, tara Bu. Aya ruang riung jam 8 ibu-ibu ngaji Quran kabehanana sajuji ewang ngapai aya jarang. Itu ada di bulan Ramadan. Sengaja oleh Allah didatangkan bulan Ramadan untuk apa? Untuk memunculkan kebiasaan baru yang biasanya itu akan terjadi pada 1 tahun sekali. Yang ketiga, sodakoh jadi biasa. Balalager bulan Ramadan tadina medit nya tadina mah ningali kenceleng teh gegebegan. Lah si eta kenceleng ngaliwat. Rek mere lebar, ari teu mere era. Dikeresakeun jeung kencelengna teh ngahulang hareupeun urang ieu. Cicing we teh kenceleng teh. Teh kenceleng teh rek mere moal. Tuh. Kenapa? Tapi bulan Ramadan mah henteu. Eta punten kenceleng Ibu. Ieu cenah abdi bade sodako dicalukan kenceleng. Di luar bulan Ramadan kada kenceleng ka dieu cenah. Tah dugikeun ka kitu. Ini kebiasaan seperti ini Bu akan muncul kembali. Makanya maaf Bu, Pak ya, kenapa antibodi orang di bulan Ramadan meningkat? Karena ada kebiasaan amal soleh yang kemudian itu meningkat dengan sendirinya. Makanya kata Imam Ghazali, pada saat Anda datang bulan Ramadan dan Anda tidak bahagia, berarti Anda tidak akan dirubah oleh Allah dari sebuah kebiasaan yang jelek. Ya. Kenapa? Karena bagi Anda justru betul datang Ramadan itu akan menjadi kebiasaan jelek itu cuman ditunda dan nanti berjalan lagi setelah bulan Ramadan selesai. Jadi bahasa Sundana kieu maksiat teh kaeureunkeun ku Ramadan hungkul, tapi geus disetting deui dina otak beres Ramadan rek jalan deui. Berarti Allah tidak mampu ataupun Anda tidak mampu menjadikan surga menjadi apa? Tempat masuk kita. Sabab naon? Geus disetting di dieu. Urang Ramadan lireun heula we nya. Engke we jalan deui bulan Syawal. Bu, lireun heula nya urang ngomongkeun batur, mohon. Engke we kaping 2 nya urang ngempal deui. Banyak Bu gitu atuh. Ya. Nah, saya bagus sekali. 3 Bu amal yang jadi biasa kita. 1 tahajud, 2 baca Quran, yang ketiga sedekah. Ini maaf ya, hasil penelitian seorang profesor doktor, dia menyatakan orang yang sering bangun pada waktu orang tidur, orang yang dia itu sering memberi kepada orang yang butuh, dan orang yang sering baca Quran, itu ternyata akan terjadi peningkatan 40% antibodinya naik. Tak anu nuju positif corona, eta we geus baca Quran, sedekah, lalu bangun pada waktu tahajud sok. Naon? Obat mah 10%. Obat mah cantang tu nenangkeun, tah nu nenangkeun mah. Ini amalkan oleh kita. Wartosan bisi aya. Anu positif hamil ge wartosan.
Da sami nu positif hamil ge kudu dibejaan, da sarua manehna ge positif nya. Ya, baca Quran. Ibu yang positif hamil kan baca Quran, kemudian sholat qiyamul lail, tahajud, lalu banyak sedekah. Lah si kabudak ge soleh geura sok. Ieu teh murang kali teh kitu we ngarespon dengan apa yang dilakukan ibunya. Kenapa? Karena apa yang dilakukan orang tuanya, maka bayi akan mengambil dari energi-energi yang dilakukan orang tuanya. Itu yang ketiga. Jadi ada kebaikan yang ketiga oleh Allah berikan adalah apa? Dengan datangnya bulan Ramadan ada kebiasaan yang baru, amal-amal soleh yang kita lakukan. Insya Allah Bu, nanti bulan Ramadan tahun ini 30 juz tamat. Satu hari 1 juz kita tamatkan. Yang nanti begitu beres bulan Ramadan, bunga hate non sababna engke urang di akhirat moal dihisab sabab Quran geus tamat ku urang dibaca 30 juz nepikeun ka ulah nepikeun ka umur urang 60 tahun tapi Quran 30 juz can tamat-tamat. So, usahakan dulu itu. Bapak juga sama Pak. Kenapa? Bapak batasi ataupun batasi aktivitas yang ternyata itu akan membuat kita semakin lalai dengan ibadah. Keun we Pak da duit masa kitu keneh. Tadi kumurang kali didugikeun. Jam 10 geus boga 50.000. Tidinya mah pake ibadah. Tah alus tah contoh teh. Naon sababna? Sababna ngudag deui nepikeun ka Isya mah anger ngani meunang sakitu keneh ge anger. Naon? Berat-berat kana awak. Apa? Lakukan seperti itu. Yang terakhir. Tong lilat teuing keur corona. Ya, yang terakhir Ibu, ataupun apa kebaikan Ramadan yang diberikan oleh Allah? Allah memberikan silaturahim. Hangat orang di bulan Ramadan, ada kehangatan, ada keakraban. Makanya orang yang selalu berpisah itu biasanya tubuhnya dingin, tapi lamun jami ngariung hanet, akrab hanet, dan itu akan membuat impak jantung kita jadi bagus. Ya. Itu jadi bagus Bu jantung kita. Kenapa? Karena kita hangat ngariung kieu. Alhamdulillah. Cobi, misah kaditu. Pisahkeun jalmi teh. Jol hareen. Keur ngariung mah alhamdulillah sehat begitu mah entong kaditu deui cenah. Bisi teu damang asup inungna teh. Jadi we gering. Karena apa? Kehangatan sudah hilang. Hanya kata Rasulullah, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'alahu fi asarihi fal yasil rahimah. Barang siapa yang ingin dibukakan atau dibukakan panto rezeki, dipanjangkan usia, seringlah mendapatkan keakraban. Maka seringlah bersilaturahmi. Engke nyararamung kieu. Nya, lamun urang ngariung kieu nyambung insyaallah. Inilah kebaikan bulan Ramadan. Laresnya bulan Ramadan punya. Cenah ku ibu raoskeun nya. Urang jeung rengsangan hate teu aya goreng. Kemudian tidak ada dendam, marah pun berhenti di bulan Ramadan. Kenapa? Karena orang yang sering kali dia egois turun Bu di dalam Ramadan. Orang yang sering kali menjadi pemarah itu di bulan Ramadan turun dan itu akan menjadi keakraban. Pasea dina rumah tangga ge liren bulan Ramadan mah. Naon sababna? Karena kita sedang bersilaturahmi dengan Allah. Maka kebaikan ini apabila muncul nanti pada saat bulan Ramadan itu tiba, maka ibu bapak jadi surga itu akan menjadi tempat kita peristirahatan kita. Untuk itu hadirin bapak-bapak ibu-ibu, secara ilmu kejiwaan dan spiritual itu yang harus kita lakukan. Kemudian yang kedua, bapak ibu menghadapi bulan Ramadan, yang kedua kita pun harus menjaga bagaimana sistem fisik kita. Sistem fisik kita. Kalaupun nanti ada yang punya penyakit tidak ada masalah Bu ya. Kenapa? Nanti kalau tidak kuat saum juga tidak ada masalah. Yang penting fisik kita diberikan kekuatan oleh Allah. Makanya Bapak Ibu jangan lupa. Kalau saya sendiri tidak pernah lepas. Kalau Bapak Ibu di bulan Ramadan pada waktu sahur dan buka tidak boleh lepas dari minum madu. Nya, peperihun di madu henteu atau nuang-nuang madu. Ya. Nah, jadi minum Ibu. Yang kedua, kata ahli ataupun kata ahli air, dia mengatakan ketika dia yang biasanya setiap waktu sholat dia minum qobla dan ba'da, maka itu bisa diganti di waktu sahur dan buka.
Kalau nanti 8 gelas, 10 gelas Bu satu hari biasa kita minum karena kita mempraktekkan qobla sholat dan ba'da sholat, maka itu bisa diganti di waktu kita buka. Jadi artinya perbanyak nanti minum pada waktu sahur dan perbanyak kita minum pada waktu buka. Dan itu bisa 10 gelas di 2 waktu itu. Kenapa? Karena kita dehidrasi. Tetapi yang paling hebat apa? Lipostat di otak pada saat perut kosong itu ternyata mengatur asam lambung kita menjadi turun. Itulah hebatnya orang yang lapar karena puasa dengan orang yang kelaparan tidak puasa, itu lipostat di otaknya tidak ngatur. Contoh Bu, ibu ayeuna teh can tuang, bapak teh can tuang, kosong patuangan, awas lamun teu niat saum asam lambung naik. Karena lipostat di otak itu tidak mengatur untuk mengatur asam lambung. Anger we, lamun teu niat saum mah kararoneng. Jo muralnya can lebat 7:30 can lebat nanaon. Tah anu teu biasa mah eta teh bakal kitu joteng titinggalian teh. Ustad ge jol koneng. Nya jo poek ustad teh. Langsung ibu makan sarapan, makan bubur, itu hilang. Kenapa? Lipostat mengatur itu. Tapi bapak ibu kalau nanti niat saum, lipostat di otak itu mengatur asam lambung agar tidak naik, dan itu bisa sampai 14 jam 14 jam kuat itu. Jadi tenang we. Mata lamun budak menuju saum kurang dimotivasi, deh ini saum deh, bukan kelaparan ini. Kenapa? Kalau kelaparan itu bisa emosi, tapi kalau tidak atau kalau kosong patuangan dengan saum tidak ada emosi. Betul kan? Mata di bulan Ramadan apa marah itu turun karena diatur oleh otak, oleh pusat ini mengatur kita. Mata bapak ibu ini aturan yang diberikan oleh Allah, insya Allah. Maka inilah keajaiban dan inilah yang disebut dengan the miracle of Ramadan. Datang bulan Ramadan diberikan kesehatan, minum. Kemudian yang ketiga, kalau menurut Ibnu Sina itu buka masukin dulu yang manis, minimal kurma 3 kurma, oke lebet tidinya gehu bala-bala nya eta mah da nyusul eta mah kormana 3 segede kieu gehuna segede kieu jeung bala-bala lah sini resepnya eta tinggal. Dan nanti sebentar lagi setelah itu sholat dulu maghrib susul ku sangu. Ditinggali teh bulan Ramadan ngadon ngarubakan awak. Ya, lain teu senang diet tapi ngarubakan da bukana gitu. Tapi tidak ada masalah, yang penting si usus dikasih dulu yang manis gitu kan. Nah, itu persiapan secara fisik. Sahur juga ibu tidak ada masalah karena sudah diajarkan oleh para ahli. Saya hanya menguatkan saja ada 4 kebaikan ketika bulan Ramadan datang. Mudah-mudahan antibodi kita semakin meningkat. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya kira itu dulu ya. Dan ibu, saya bahagia. Hari ini saya bahagia karena bertemu lagi dengan jamaah. Dan insya Allah kebahagiaan ini menular ke rumah. Nanti ibu, bapak bertemu dengan suami istri, ikut bahagia. Dan insya Allah mulai hari ini ke depan, mudah-mudahan pengajian seperti ini dihidupkan kembali. Karena kemarin hari Jumat, saya baca ahli epidemiologi menulis di dalam sebuah surat kabar. Dia mengatakan ada kemungkinan katanya corona di Indonesia tidak akan hilang. Dan dia akan bertahun-tahun berada di Indonesia ataupun tidak akan hilang. Ini yang ngomong bukan saya, tetapi kata dia, tapi nanti corona akan menjadi yang tadinya pandemi menjadi endemi. Si virus di dalam tubuh tertidur karena setiap orang memiliki antibodi sendiri. Ahli saja sudah ngomong begitu, tidak akan hilang. Nah atuh urang teh geus ceuk ahlina moal leungit, urang teh nah atuh sieun wae. Udah, kenapa? Nanti pada akhirnya katanya si virus ini akan menjadi endemi. Dia akan tertidur dalam tubuh kita dan dia nanti akan dengan sendirinya ketika antibodi kita naik. Ibu bapak kuatkan antibodi. Nanti dengan sendirinya kalaupun virus masuk itu dia akan tertidur dengan sendirinya. Ini bukan saya yang ngomong, tapi ahli epidemiologi yang ngomong. Berarti tetap ibu jaga keimanan di bulan-bulan selanjutnya. Begitu aja. Saya kira itu. Terima kasih untuk panitia yang sudah mengadakan acara ini. Ibu bapak mudah-mudahan sehat walafiat. Murang kalihna sarehat saroleh. Oge urang barokah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.